Club Junta, building better Africa. Utenga wanga mama wauno ukupita kuzipani zonse zosusa boma ndi atsogoleri a zipanizo, chifukwa tikanena kuti chipani cha UDF ndiye kuti anthu amayembekezera kumuona Atupele Muluzi. Tikati chipani cha DPP anthu amayembekezera kumuona Peter wa Mutharika. Tikati chipani cha UTM anthu akayembekezera kuona anthu akuluakulu ngati achina Patricia Kaliati, achina Ntumbuka, achina Kabambe, onse amene achina Njawala, onse aku UTM ndiye amachedwa kuti UTM, achina Masangwi. Tikati afford timanena Enoch Chihana komanso Timothy Ntambo. Ndiye ndi chifukwa chake imachedwa kuti chipani masupporters amangobwera, koma akuluakulu wake eni ake azipani zimenezi ndi amene ndawatchulawa. Choncho kwasala masiku awiri mutapanga phokoso ino a opposition kuti mukupita ku electoral commission ndi cholinga kuti wamkulu wa meki Anabelo Ntalimanja achoke pa udindo wace. Ili ndi siku limene dziko la Malawi liti lione kuti tili ndi opposition kapena tili ndi manyaka. Ngati simuchita prepare wero, anthu amene akakuchitani measure akaona kuti izizi ndizophweka kapena ndizosaphweka, siku lake ndi lachitatu. Ngati anthu iniyo simupanga chimvano chotulusa anthu anu, makamakaso atsogoleri anu, muziwe kuti anthu amene wawa sachokapo pa mpandopo, chifukwa tu apangana zoopsa kwambiri. Anthu amenewa ayiwala kunena kuti antongwetongwe amenewa analowera boma ilili mboma mu chifukwa cha mademo. Sindikuchionapo chifukwa chonena kuti mukatumize ana okhaokha basi masupporters anu ulendo ku mademo amene wawa inu akuluakulu opanda osabwerako. Iyi ni nthawi yonena kuti nanunso muzuke, chifukwa nthawi imene ija ngakhale chakwerayo amathamanga munsewumu atavala suti. Kuyiwalira kukagula ujeni track suit kapena sportswear, koma kumavala suti tai nkatiti kumathamanga. Nthawi imeneyo akuoneka ngati ndi munthu wabwino kwambiri, akuoneka ngati ndi savior, akuoneka ngati ndi opemphera, osaziwa kuti ife tinkaombera mfiti m'manja. Choncho ndikukupemphani inu a opposition kunena kuti siku lachitatu ilili mukaliphwekesa, izo ndi za inuyo. Kodi inu tangoganizani atatuluka kumene kuchako Peter Mutharika, kutuluka Enoch Chihana, kutuluka Atupele Muluzi, kutuluka gulu lonse la achina Kambala, achina Kaliati, achina Felix, achina Masangwi, achina Kabambe, onse amene achina Ntumbuka, ndi Amalawi wochuluka kwambiri ndikutuluka ndikunena kuti tiyeni tipiteni kumeki. Kodi zingakhale bwa? Koma vuto la ife atsogoleri athu akuno ku Malawi amene amazitcha kuti ati akufuna atsogoleri amaopa kumangidwa, komanso mmafuna moyo wa decent kwambiri, mmafuna muzipanga ndale za chizungu. Chikhalire nicho Amalawi akuzunzika. Mtsogoleri weniweni amayenera akhale ndi anthu ache, mtsogoleri weniweni amayenera amangidwe kumene. Koma vuto timaopa ifeyo tili ni mantha. Amalawi kapena atsogoleri athu azipani timangofuna kulankhula basi utsogoleri wokuti tiufune upresident wo, koma kuti tipite tikakhale ndi Amalawi tiyende nawo anthu osaukawo ndiye mantha. Kutero lachitatu limuona anthu ena sabwera kuona kuti azizitenga ngati ndizophweka, kuti anthu aona ngati ndineyo basi ndatha ndensakatulukire kumeneko. Moyo ozikonda, moyo soopa ndi umene uti uwononge mademo amene wa alachitatu. Amalawi akufuna kwabwino aliko. Siku limene ndi pamene inuyo atsogoleri azipani zosiyana-siyana mutuluke ndi anthu anu. Tiyerekeze kuti mwina Peter Mutharika watuluka,
Enoki Chihana watuluka, Atupere watuluka, asogoleri wose atuluka, Amalawi atuluka. Kodi anthu amene wasazikozera sasegula mimba? Ndipo ine sindikuchionapo chifukwa chonena kuti mukangotumiza masupporters anu ngati kapena masupporters onde amene atazakhale pampando. Timaona maiko ambiri asogoleri amatuluka, a opposition amatuluka, koma kuno ku Malawi akakhala koyamba kuti mundichite prove wrong. Koma muona kumeneko ayena sabwera azitenga uduli, kuzitenga kuphunzira, kuzitenga kulemera, kuyiwala kunena kuti munthu usankhidwe umayenera kukumane ndi mavuto kumene. Mwinaso kumeneko kukakuthirani tiye gasi kumene, mukabwire mutiye gasiyo mukamuone, chifukwa anthu awawa akonzeka kuti sakufuna kulisiya zikoli. Komanso ndikupempheni kunena kuti iyi ndi nthawi yokuti mukaonane nokhanokha kuti kodi awawa tili nawo limodzi kapena sitili limodzi. Ndi chifukwa chake kwakufunikira kuti asogoleri nonse mutuluke, chifukwa ena nkutheka kunena kuti amangonena kuti ife tili nanu limodzi, Amalawi akuzunzika chani, koma pansipo akupanga zina. Amene asogoleri amene ati akaoneke kumademo lachitatu lino pakana ndikukayenda nawo ndikuafika kumeke ndikukhala kumeneko ndikutafuna nawo ngayiwa ndi anthu, muziwe kuti ameneyo ndiye msogoleriyo. Koma amene ati asabwere muziwe kuti pena paje mupereke question mark. Izizi ndizofunikira kwambiri iniwo asogoleri onse osusa. Ine ndikutha kuona Malawi muno mutachitika zinthu zofunikira kwambiri, zinthu zimene sizinachitikepo iniwo asogoleri osusa mutagwirizana. Koma ngati wina ati azizimva majuisi kuti ineyo siningapange nawo participate, I'm a big man, muziwe kuti mademo amene wawa next time kuti muzayitaneso anthu sazabwera. Ndipo tikati vijiru timafunika tizigona pompo. Ineyo ndikukhulupirira kunena kuti inu asogoleri mutazipereka ndikukagona pompo, ndikuchita brace the cold weather, kumya kuso kwayamba kutentha, ndikukafika pamene pajapo ndikugona pompo, ndikumaphika popo agayiwa athu, matemba athu natikazinga pamene popo. Iye ujaziwa kuti ziko lisirache. Koma mukampangira mantha kuopa kumangidwa, sogoleri amayenera azimangidwa kumene. Palibe amene anakhalapo president osamangidwa. Munthu akakhala kuti sanamangidwe ndikukhala president, amalamulira zikolo mwa uchisiru, amalamulira zikolo ngati ndi la amayi wache. Koma munthu akamangidwa amalamulira zikolo with dignity, amalamulira akuziwa kunena kuti yes ineyo ndinakumana nazo. Mwafunse asogoleri wonse amene asogolera mbuyomu ngati achina Bakiri Muluzi anamangidwa maulendo ambirimbiri. Achina Joyce Banda anamangidwa, apita Mutharika ndi anamangidwanso osakhala masewera pa mulandu uja amene kuti atakafuna alande boma. Ndi chifukwa chemmaona mausogoleritu a welfare ya anthu pomwe izizi manyakati nawo asanamangidwepo, olo kungomangidwa discipline muchali chisanamangidwepo. Ndi chifukwa chemwina akulamulira ziko iliri ndi chibwana sanamangidwepo, sanaliziwe ziko, sanaziwe mundende kuti mmakhala bwanji. Ndi chifukwa chemwina amapanga za chibwana akulamulira ziko limene anthu ake akuvutika kwambiri. Ndi awo akupanga zokunena kuti atafuna azibera zisankho. Ndiye ndikupempheni iniyo a opposition kunena kuti while you are holding a vigil, mukanapanganaso kuti mupite ku court mukapange contempt of court. Chifukwa ngati court linalamula kunena kuti munthu akapita pa center pompo akapezepo wa NRB, pompo wa meki, koma iwo sapanga, that is contempt of court. Maumboni alipo throughout the country. Inuso mukanapita ku court mukachite file contempt of court. Inuso ndinu anthu. Iniyo ndinu anthu amenenso munapita ku sukulu. Zimene zikupangikazi sichisankho, ichi ndi kuseri kwa chisankho. Muonesese kuti mukapange contempt of court, komanso madimanzi akhale onena kuti machini awawa azipita. Kutereko iyi ndi filimu.
akufuna kunena kuti anthu asalembese chifukwa iwo atulusa kale 2 chakuti miliyoni imene ayilowesa m'machini ndipo iniyo akuluakulu mukuyenera musegule m'maso kodi phase 1 ija anthudi angalembese 2.2 miliyoni mmene zinavutira muja anthu akanika kulembesa kaye madera amene akuona kuti siwo sangamake kumene kujako alembesako anthu kodi 2.2 miliyoni akumunenayo wachokera kutiko ineyo ndikufuna ndikuwuzeni inu a opposition mukapusa muzalira kunja kuno kukupangika mafilimu m'Malawi muno mabwera anthu aku Israeli m'Malawi muno mabwera ma IT expert limodzi ndi machini awo akufuna abere ndipo alowesa kale panopa apeza njira zambiri mbiri zokuti azabere so please pamene mukupanga vigil yanuyo pamene amalawi akupita ku msewu munayeneranso inu mpange machawi mupite mukayimise process ziko linonse palibe wina ache angachite claim kuti ndilamache kapena ndilambu yache process imene iyi yolembesa iyambireso kawiri 60 days ndalamazo ndi za amalawi akhoza kumakanena kuti aye ndalama tiibe and we cannot restart the process asaname iyayi ndalama zimene akuba agalu amene wakuba ndalama zoopsa ndi asaname kulembesa kapena ndondomeko ya chisankho iyambireso kawiri kuyambireso phase 1 phase 2 kaya phase 3 kaya phase 4 ziyambireso komanso zikhale zinthu za manyo no machini no arts mathematics chani zimene zozo ayi alese akalembese alese akhutire kunena kuti apapa alese this is what we want asazitenga ifeyo amalawi ngati zisiru mmene anali osauka agalu amene wawo lero mmene alemera aziopseza anthu palibe zoopsezana so ndikuwuzeni kunena kuti if you are only going to have a vigil koma osapita ku court for contempt muziwe kuti mwanyera pompo muziwe kuti mwagwera pompo muziwe kuti muzatuluka mamina siku limenelo nthawi ino ndiyotuluka nthawi ino ndiyogwirizana ma opposition parties opposition leaders nonse mbwere pamozi palibepo za uzungu palibepo za kuti ati ndine dolo palibepo za kuti ati ndine wankulu maudindo mmafuna kuti muteteze anthu amalawi ndi amalawi otu ndi awo akusaukawo chonde opposition parties kuti zingakhale bwanji pasikulo kuona mbali inayi kuli atupere kuona mbali inayi kuli akuluakulu onse a UTM kuona mbali inayo kuli chihana kuzamuona mtambo kuzamuona kwa akuluakulu Peter Mutharika atatuluka akuyenda kuchokera pa community paja ndi ma supporters nonse mutavala ma uniform wanu wonse amene ajawo azanya amene ajaza zikozera amene ajawo koma vuto la kuno timangokamba amalawi tili ndi vuto longokamba kutero komuona mukapanga zimene anthu sabwera asogoleri simubwera azipereka ma excuse no ine kodi olo atakhala kuti uje na apita Mutharikawo angoyenda kuchokera pa community kuzafika ulo pa MBC zingakhale bwa oyendatu koma ifeyo kuno kumalawi timangokamba basi kutoko even siku la masankho zizatheraso momoto umangona kuti kuma abale achakwira atibera ananena tu abakiritu kuti akuberatu ananena tu na madrama winiko ujatu kuti atotiberatu ananena tu ntanyiwa basi zizathera momoto ndi imene timakhalira kuno ku Malawi tinalozedwa kwambiri kumbwambwana amalawi anthu amantha kuopsana chikwangwala asogoleri ndiye makawa zokhaoka ena ndi awo akumanamizana kuti andine commissioner wakumeki palibe chimene chingachitike iwe kape kwambiri iwe sikuziwa kuti machini akatenga information azifika pena pake pa center yake azikena kwazigawa ma information kumapita ku area 43 kumene muli ndi ma laptop wanu ma computer komanso kumene kumapita president kumapita vice president wamkulu wa NRB wamkulu wa MEC usiku kumene koko ndi asilikali anu inu zisiru kwambiri Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye mabuka ichoke kuphedwa
kumangidwa koma kumangoyima pa chilungamo Southern Africa.